Thāda leihaila ji, thāda chi. Direction li te ung te vāra, khi kam dam ni. Ena, mi te makap ni ni. Ena, white khuida, vātakpa kahaira. Lengshuilamare, serial number 1. Yarui saikorana phanglāk eina pāng kaphemisa. Arui chitheimiluishitli, atam makhalei athishurda, thingrei khangakhon eina rai khangatha hi simultaneously sākhali atam akhali sārira, chieina hili zangda khalei tangwui participants bing kachiva china ready sāmisālu. Kala ngareohan hiwui judges, ajawui thingrei khangakhon, khangatup, kala rai khangatha hiwui judges bing saikora china announcing booth wui chair hili rāpammihaolu. Atam makhalei athishurda ithum zatda maman khavai sāra. Arui serial number 2 li atam mitlei. Arui laa khanganui hiwui donors khani aming hāngmitlei. Garnish Kashung eina Akui Shimrui hina arui laa khanganui hiwui donors lei. Kala first prize, laa khanganui first prize hi amount 35,000. 35,000 hina first prize na. Kala second prize na 25,000. Ningshi. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira, serial number 2. Ara, hello. Okay. Ara serial number 3 na ngarān mahungda leilaga, Organizing Committee wui eina leikashi pāngarān hi ishi Reverend Ephraim Shaiza Phungyo Baptist Church Tahaoli pāngarān ngarānmingaida lei, chieina organizing wui convener na pāngarān hi kasāmiranu. Reverend Ephraim Shaiza Phungyo Baptist Church Tahaoli leikashi pāngarān hi Organizing Committee wui convener na ngarānmiranu.